So hello everyone, lamsogo tini ni ani video o, hinkhe norok thanai vlog o to nukho na aswk jora no ang video thagri rwkha, hinkhe tabuk hinkhe chwng Namsai thangwi tongo, hinkhe naitongdi norok. Thangya rok balokha bwla bongni yango hinkhe ba abono tini kisa ani exam bo paikha hinkhe ba kisa Bisramganj o berai naigwna hinwi onek din balok suka thangya hinkhe moisongbo phaijak hinwi khwnao hinkhe ba hinkhe bono thana nai tong. Eko naidi watwi bo wai paijak ba nokha rok naithok naithok wngwi tongkha hinkhe yang baksa khe to mai rok bokhorok borwi tonglaio yango. Tabuk to mai bormani somoi hai reba hinkhe mai bor tonglaio ta yango. Eko naidi ang khe yango hai khe hinkhe o jaga o ang aswk kheno mane oroni view naithokjago pura huk hai wngwi tongo ta. Pura ang khe hako omo hai naithokjago huk hai rok hinkhe abo kheno. Photo rok bujano muchungo haiphano bujakliya ler suka sarik wng suka phuru thangmani, 6ta tamtwi tamtwi rok wngna 5:30 rok wngna ta hinkhe. Watwi bo wajak bwla sal aswk oko yang tong. Hinkhe norok nai tongdi. Eko tabuk hinkhe thangdi thangtwi tei norok bai kok sate sate Mohoram bazar gana o sogwi tei sogwi tei tongkha to hinkhe. Boksa bangmano hanan bag ri dajak chwng tabuk Bisramganj o thang tongo guys, eko nahare nokha som tongkha kisa kisa Bisramganj ni lama hamya. Chwng tabuk Mohoram bazar o sokphaikha ta. Mohoram bazar manya nangkha. Tei kisa sano omo laikha hinkhe no malai sinai hinkhe. Bono nokha somsuka. Mohoram bazar manya nangkha. Koi omo koi thang hinkhe no malai sinai. Aswkno guys. Hinkhe tabuk khe Mohoram bazar lai phai oro kaisa dogan tong hinkhe ba chajaknai rok pai talangana hinwi bathagwi paina nai tongo ta. Eko sokpai paikha hinkhe eko sokpai se kisa bathagwi bono ang to video sak tong do norok nai tong. Hai hinwi. Tata hwnla. Tamsa, phunuk de. Mo ko tamno nungo, mo tamno nungo, mo. Ta khaidi, ta khaidi. Yana harai. Oi, thangsinai ne. Ha? Thangsina de. Siare. Oi, siare. Eko gari hai gari. Hari yanga. Thangnai bai khe borok bai. Gaina re, nahari khum. Nahari nok home tour khainai do. Yang Bisramganj ni ani amani part amo hwnkhe. Yang hwnkhe nok anti. Nok anti, agero nok anti no do. Hwnkhe mane omo hai slate da hanai mai berajani mo hai tangjaya tai khe. Hwnkhe mo tang paikha lang khe yang li siring tongkha. Eko. Nokno ang phunukjakya. Agi hwnkhe paka, hwnkhe tabuk khe tiles rwi sika ta. Hwnkhe eko ceiling to agino mo hai, hwnkhe yang khe mwtai tongo ta. Hwnkhe oro hwnkhe ani mama phaikhe tono, hwnkhe agi oro buchuki rok tongo, hwnkhe tabuk khe ani ma toni nogo ton tongo. Thaichukno chwng nomo sulaiwi tukulaiwi paikha ta. Hwnkhe mama Bangalore o thangjak, bo Bangalore phaikhe oro to tongo tai ko. Omo jotono bini tusur rok mamang. Hwnkhe ko. Aswkno ta, bo yang twi. O, twi se tongo kisa kisa. Guys. Ang bo tukui paikha tabukno. Kolmo. Hwnkhe fan rok thepajak ko. Oro agi fan tongmani no hwnkhe khuluk sika ta. Jotono new khaibaini hinwi. Tabuk hwnkhe dragon fruit chana nai tongo, duita tei himani chini dogani hwnkhe kaisa chasinai ta. Hwnkhe norokno ang thaising nanani home tour video mane nanani nok phunukna. Hwnkhe haiphano chwng mane nana song ah jaga tongya kho do, mane tongjakno agi. Hwnkhe amo tiles rok phuru ni simi mane hapjaya kho, mane haiphano ah jaga tongya borok, o nogo mang tongo tabuk ang thangma jaga bo. Ani mato saichung bwla hwnkhe ani mato ni mane ani bato bo kwrwi kha hwnkhe ba, hwnkhe mato bai ani nana oro tonglaio ta, omo room kolokma kotorma khe omo bo, omo khe half wall tola paka rijak haiphano oro thulaio ta borok kwnwi, mane borok kwnwi se bwla tei kebo kwrwi hwnkhe ba, hwnkhe moisong ni bo moisong nok alka hwnkhe ba. Hwnkhe aswkno ta, tini chwng nogo thanai. Everyone, sari kaham norok jotono, and norokno ang kaisa kok sana bagwi phaio do, mane ani kaisa product manwi phunuknani bagwi phaio. Ang tabuk ayang Bisramganj o sokphaikha ta, ang nogo sokphai pura surprise mane khe ang order rwo, but ani ama narakha ta do, Meesho ni oro. Bo khulukjak se, already khulukgwi se ekta perfume, mo perfume do eko chocolate ni perfume. Aswk khe bini smell onek good, umma, onek bahai motom. Chocolate bahai, hwnkhe bo ekta khulugwi ang nogo sokphaikha, tamo cream bahai, cream bahai ne light rinai mani sen bo khok nugwi rwo. Hwnkhe ba manwi rwkha hwnkhe ba, "O ani sen se sokphaikha mle," hinwi nai nai mane, "O ma kubui no to guys," hwnkhe ama kaisa twlang thangkha na dogano, hwnkhe bo to bini mani bag o bo mane sen mang dai tong do. Hwnkhe saimanya bora twlang haiphano moksa to karijak mano. Hwnkhe tag ta tongo. Mo hwnkhe ani sini temo khulukjago. So tabuk ang khulukgwi stadium o khela choli tongo. Hwnkhe khuluk thanai ta ang tabuk. Bini real price hwnkhe 399, duita 399 yo, but ang online o bwtwi khe man saiman, bwswk price khe man saiman, three, bwswk jani khe mano, duita se three, hwnkhe naidi, kaisa, omo le kaisa se, bokhogo kaisa se, 399, order rwmani hinwi paimani silai, hwnkhe norok bo perfume jesa manwi phano ang tabuk order mang se rwina do guys, hwnkhe aswkno ta, hwnkhe tabuk ang khela naigwna, khulwi. Guys, sal, mane sal romwi daily no ani parcel, parcel, parcel sokphaimani mang wngwi tongkha do, hwnkhe norok bo parcel sokphaimani video mang nuk tongkha no he da guys, hwnkhe tini sokphaijago kha. Ang nokno se do thanai, mane o thanai bo, waisa phuruni video o, ang to video, mane oroni ode, oroni ode mang nai do, half half, haiphano ang o parcel ni video miliwi no nokno phunuknai, hwnkhe o waisa phuru narakmani mala rok yaphuru rang sai riba kwbangma mane rijak tei tongo sokpai bag hinwi mane sokpai kha hwnkhe ek loge rwnai hinwi sajak ta hwnkhe ang tabuk khela ni nai Hyderabad hai twi kisi twi watwi kisa sa manjakha watwi manjakha bwla swing ko swing nwng twi tinta mo ang simi nwngnai mo nwng twi parcel khuluk lai kha ta kisa nwngwi nagana energy rok mano. Okay. Khela nwngwi, khela nwngwi, khela nai Hyderabad. Tei kaisa khe thogo. Omo hwnkhe parcel, Meesho ni jotono. Phunukliya nokno morok. Tamni rohorlai sa Debbarma. Eight, mane address 60 Khumulwng, 60 hinkhe house number do, Khumulwng Stadium, tam Santi Bazar, Santi Bazar, pin number 7, tongma tong block, ta khulung nai gina, mo ani, oi, ani ama rw do, ani ama ni se mori actually, hinkhe nokno, norok hani rok no masa tongna, no, ani ya. Norok se ma riyang, order ma riyang. Bini dam, norok masa tong khna omo Meesho ni pon dam kwlai hinwi, bini dam bwswk sanda 1400, 1400 bini dam. Mane, omo okotwi namani bwla. Wngsa twi namani. Hana mana naithokjak wngkha ba ang naitong phuru. Hingke bo naithokjak. Baksa Meesho ni phano dam yedi ba hingke jeswk dam aswkno quality kaham. Hingke kharchi to ganai no tongkha. 22 tarik 22 o hingke saimanya kharchi nangya bagwi rok hinwi khna o. Haiphano saimanya ta. khulugwi phunuknai haikhe nokno. Naisukha. Kotor wngkha na, ang bono se saka. Aswk size ta rwdi, masa omono L size rw tongo, ang se ta. Wow, naisukha guys. Ang dos fit wngmani mole tongo, ang phunukgano nokno. Ang khe phunukgano tongo. Ang khe phunukgano guys. Yango bo bulb rok obo se tongjak mano. Iko. No naithokjakha comment khai sadi. Oro kwcharo imo hai gwnang. Iko. Naithok bole, wow. Naithokmani. Ando si iko. Subui mana nai tamo. Hwnkhe ukulugo bo khajaknai mano. Ukuluk kotorma sopaikha. Haikhe mole. Thing mung khe sut nai bini. Wow. Mo to sarara type hai sile iko. Sut bo ne gear kotor skirt hai to. Hai skirt no. Saka khe skirt hai do, haiphano sut se mo. Oh, skirt no, skirt no. Skirt bai kurti kanjaknai guys. Guys, guys. Mo hwnkhe bini dupatta naithok sukha po. Ko naithok sukha bini dupatta le. Hari, mayo, aske naithok. Ang nono back camera video khai phunuksinai. Ko, nahari. Phunukgano kaisa kaisa khe. Ui! Yasa video sa, yasa ko narok da tang sika guys. Iko has nai nangliya. Naisukha. Real. Dupatta bisi naithok ta. Sari kaham jotono tukui musi paikha. Hwnkhe mai rok tongo do, mui rok tongo, haiphano mai okhuya wngkha ba. Maggi nugui rw kisa tongo wngkha ba, tabuk Maggi songwi naphai ang yango. Hwnkhe Maggi chagana kisa, Maggi songna kha tang. No simple khaino songna kha, hwnkhe chagana tukui paidrop tabuk nang. Mo nai bini purana dress, das color kaisa new. Ar yak pura ri subai mani school dress ta se watwi watwi ma suka. Khana, khana simi to school khuluk sinai. Watwi watwi sui ri baikha, koyekdin to watwi ma mangla. Hwnkhe haino i ko, o ko. Genji rok oro se lamjakani. Thari stand o. Hwnkhe aswk tana mokhang botor haijugo guys, ani kwpal rogo. Chagana. Bani Maggi. Chagana guys. Yang khe mai chai tongmung tongna hai. Mai chai tong, bokho mai chai tong do, wngkani Maggi san tong do, kisa ri sinai ta. Tamo balo. Bati mo mosdeng. Gutok pai thangkha. Hinkhe guys, mo hinkhe sarego stadium ukulugo lama kwtal digi o beraimani. Hinkhe tini ni video aswk jora nung sinai. Hinkhe next vlog o malai sinai norok bai teisa. Hinkhe jara subscribe khai rok, please ano subscribe khai bidi tei support khai tongdi. Tei norok jotono hambai ani puila ni simi paithak jora video naima bagwi. Atwi kheno next video o bo khalogwi norok naidi. Ang video mane daimaya phano kisa kisa phano ang danai. Sapta waisa rok phano danani bai try khaino. Hinkhe aswkno tini ni bagwi jotono hambai ani video naima bagwi.